Тэрилтэлэр иккардыларыгар ыытыллар комплекснай спартакиада иһинэн Зарница оонньуу быйыл иккиһин тэрилиннэ. Күрэхтэһии улахан уонна кыра тэрилтэлэргэ икки түһүмэҕинэн барда. Тэрилтэлэртэн хомуллан кэлбит хамаандалар Таатта улууһун Хадаайы киэҥ туонатын биир гына сүүрэ сылдьан тоҕус түһүмэҕи аастылар. Бу сүүрүүлээх-көтүүлээх эрэ буолбакка, хамаанданы түмэр, биир тыыҥҥа киллэрэр күрэхтэһиини Сарыал киин үлэһиттэрэ тэрийэн ыыталлар. Күн бастакы аҥарыгар улахан тэрилтэлэртэн биэс хамаанда Хадаайыны биир гына сүүрэ сылдьан, дьулууру, тулууру, кыраҕы-хараҕы уонна сүнньэ биир сомоҕо буолары ирдиир түһүмэхтэри аастылар. Этэргэ хаалан иһэр киһини сиэтэн ыланнар, хайаан сүүрдэн илдьэ сылдьаннар, маннык Түмэр. Түмэр булла дии. Раз! Два! Раз! Судья буоламмын кыайан кыттыбаппын. Элбэх баагырахтыы тэрийэбин уонна хатаан ханнык да кыттыбаппын диэбит. Кырдык хомойобун интэн. Оттон зато дьоҥҥо шөйө оҥорортохпут дии. Тыыны үрдэрии, булдьанан ытыы, тыллары таайыы, биир хайыһарынан хаамыы, маҥнайгы көмөнү оҥоруу, сыыллыы барыта тоҕус түһүмэх бэйэ-бэйэлэриттэн олус тэйиччи буолан чахчы элбэх сэниэ сүүрүүгэ барда. Онон бэйэ-бэйэҕэ көмө, кыргыттары сиэтэ сылдьан сүүрүү, бытаарбыкка көмө элбэҕи быһаарда. Түн болу, күнүс болу иһин бир эттилер дааны хомуннуктааны кэлэбит. Ол курдук эми бу асада кэлэми хомунаммыт күрэхтэһэ кэллибит. Оттон холобура оскуола дьахта холобура маны түмэхтэ буолла эрдэ буолла дьэ. Ата үчүгэй олох астынныбыт. Сүүрүү көтүү үчүгэй тэрээһин олох үчүгэй. Бастакы Зарницаҕа эмиэ кыайыылааҕынан тахсыбыт киин балыыһа түмсүүлээх хамаандата быйыл ол көрдөрүүтүн тоҕус мүнүүтэнэн тупсарда. Эмчит идэлээх дьону быыһыыр, абырыыр үлэлээх дьон бу абытай күрэхтэһиини 49 мүнүүтэнэн түмүктээтилэр. Аха, хайыһар. Ол ыарахан баа этэ. Бэйэм санаабар. А так буоллаҕына бэйэбит бары туох баайларбыт, сплоченный баайларбыт. Миигин бу холобура бэйэм дьоннорум ынырыктык өйөөтүлэр, дэлби көтөҕө хайыһыыртылар диэбит курдук. Халаалаах аха. 56 мүнүүтэлээх улуус дьаһалтатын хамаандата үһүс бириистээх миэстэҕэ тигистэ. Кинилэри биир мүнүүтэнэн баһыйан, оҕо спортивнай оскуолатын үлэһиттэрэ иккис бочуоттаах миэстэни ыллылар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.